dulu. Jadi, di hita sekeluarga molo tung adong pe kesusahan di na on, ba, nang dison ma nasida. Di hamuna saluhutna pinompar ni ompungku si Ompu Uda. Asa tabuka acaranta, acara keluarga. Asa marende hita, endenta nomor 279. Loguna, pasahat ma sude na nilosor. Pasahat ma sudena na nilosor-Mi tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tu Debata Jahowa pardenggan basa i. Tangiang do dalanna asa taruli. Tangiang do dalanna asa taruli. Martangiang ma hita. Pujipujian mardongan hamauliateon ma dipasahat rohanami tu Ho Tuhan di bagasan manogot on. Dison do hami Tuhan pungu mangadopi bangke ni anakkonnami na jumolo dijalo Ho Tuhan. Diboto Ho do Tuhan parpunguannami on na marsasak i do hami saluhutna keluarga Tuhan. Alai pos do rohanami di Ho Tuhan. Na toranganmu hami saluhutna keluarga on pingkirannami. Nang pe di bagasan pondok ni roha hami saluhutna Tuhan. Tuhan, mangido jala mangelek-elek hami tu adopanmu di bagasan manogot on. Ianakhon Ho Tuhan i ma Bapa di sagabe on. Molo tung adong pe dosa diulahon ibana di tingki ngoluna, mangido jala na mangelek-elek hami tu adopanmu na badia. Jumolo ma sesa saluhutna hadosaonna i Tuhan. Asa tarbahen ibana hundul di siamunmu di inganan na pinarade di ibana. Suang songon i ma hami keluarga na tininggalhon ibana Tuhan. Lehon pingkiran na taba manjalo kenyataan on Tuhan. Tarilu-ilu hami saluhutna keluarga Tuhan di son nuaeng. Alai pos do rohanami Tuhan di bagasan ilu-iluannami na mangaluhon tu Ho. Ho ma saluhutna Tuhan na maningkop i saluhutna di keluarganami on Tuhan. Lumobi ma di parumaenhon dohot di angka pahompuhon Tuhan. Tangkas do Tuhan sian pamotoanmu di bagasan sahit i ma pahompunami si Agape Tuhan. Marsada ni roha do hami Tuhan di bagasan manogot on mangidohon tu Ho. Asa lehon ma Tuhan di hamangoluon ni pamatang di ibana. Peu parsahit sian pamatangna na diboto ibana. Asa las diboto ibana Tuhan mananda holongmi. Asa las diboto ibana Tuhan mandok mauliate tu Ho di saluhutna asi ni roham di ngolu ni ibana Tuhan. Tuhan, saluhutna di atas ni pangidoannami tu Ho Tuhan. Pardosa na godang do hami Tuhan na pinompar. Mangido jala na mangelek-elek hami tu Ho Tuhan Debata manungkun. Jumolo ma sesa saluhutna dosa nami na godang i Tuhan. Asa unang i gabe pangambati pasu-pasu naeng silehononmu tu hami ganup marsada-sada. Mauliate ma Tuhan dipasahat roha nami di bagasan manogot tu adopanmu. Di bagasan goar ni Tuhan Jesus Kristus na humongkop hami. Haleluya. Amen. Jadi songon i ma di hamuna parumaenku, suang songon i angka borungku. Sebenarna au sangat terharu do au di roha. Jolo adong pe songon on na masa asa boi hita martatap. Alai saluhutna i mauliate ma tu Tuhan i. Boi hita dipapungu dison pinompar ni ompungta. Hamu ma pinompar ni ompungku sian Bundan. Mauliate ma tadok tu Tuhan i, boi hita rap mangadopi-adopi bangke ni bapa ni si Gabion. Ndang ala ni gogonta i, tong do ala ni asi ni roha ni Tuhan i di hita. Di hamuna inang, on ma hita na sakeluarga, nian jonok do au di Majalengka. Sering do huhubungi, apalagi manusia Bundanon songon na adong do berat di au. Sai huhubungi ni bapa ni si Gabion, alai atik do ndang hona angkat. Aha do na masa? Sai na rohangku do manusia Bundanon. Adong do ra 7 ari manang 5 ari sai huhubungi na sian Bundanon, hape di mana? Atik do masuk do alai ndang hona angkat. Songon dia do ra sahit ni bapa ni si Gabion, sai na rohangku huboto do mangan sahit di mana. Ro ma barita i sian huta na beda sidatua. Amonding bapa ni si Gabion. Sai tangis ma i. Telepon hape ni bapa ni si Tomri, adong sampe 20 ari ndang hona angkat. Hai diangkat ro do au borngin i tu son inang. Sai tangis ma au. Inganan on ndang huboto. Sude ari na huboto inganan on langsung hami. Jam 5 pagi ditelepon inanta ma di bapak Sutarno, diangkat, dibangun. Berangkat. Sahat au dison, bereng na bustang be tu bapak ni si Gabion. Tongtong do au sungkot na di bagasan roha. Ro ma telepon boru tu halak hami boru taso. Tangis nasida, baru ma patu au bani boru. Dongani halak hami boru taso. Tu ari baru ma. Ndang boi au ro pamoruonta manat i denggan nasida. Tarima. Ndang tarulama na dia. Di hamuna inang na sada sitaonon do. Nunggu lama dulu. Nunggu lama dulu. Ya, nanti aja dulu dipakai baju apa. Biar kita teruskan dulu acara ini, Bang. Ya. Mauliate ma di Tuhan i, nunga ro pahompu. Dibege ho do suara ni bapa ompungmu. Mauliate ma. Hubereng na songon ala sehat do. Sai ditambai Tuhan i ma hasehaton di on, amang da. Di hamuna inang, songon na hudokkon nangkaning, na sada sitaonon do hita. Jadi ahu mangido tu hamu angka pinompar ni ompungku siampudan, mulai halak ni on angka ito boru. Unang miskomunikasi sama-sama di Jawa Barat. Tik be angka ro angka undang-undang di angka boru. Adong do bapakmu dison. Nang pe naung mate bapak ni si Etendi, adong do gantina dison ito. Di pangidoanku tu hamu saluhutna, gelleng ni anakku, anggingku. Unang miskomunikasi hita ito. Jalo annon di bapatua. Asa boi hita marhubungan setiap hari. Sama-sama di Jawa Barat on do hita, alai songon on ma kehidupanta na berkeluarga. Jadi ndang na adong na husesali tulang. Waktu i do na husesali. Ndang adong di hita na real waktu komunikasi di hita. Jadi i ma pangidoanku tu hamu borungku, tu helangku, tu tubu ni bapak ni si Ependi Tampubolon. Jadi mauliate ma, i ma pangidoanku tu angka borungku nang angka parumaenku nang pahompungku. Apalagi cucu saya nanti minta nomor HP ompung ya, Pak, ya, biar bisa kita komunikasi. Ompung dekatnya di Majalengka, ya. Apapun istilahnya terjadi sama kalian, nah, ompung yang menjawab ganti ompung bapak itu, bapak di sini, ya. Ompungnya yang tanggung jawab. Mulai titik ini, hari ini harus kalian tahu. Harus ingat. Bukannya cuma di sini saya bilang kayak gitu. Kalau ada pun pesta kita di kampung sama, nah, ompung sama ompung boruta sore. Satu tempat duduk, satu acara. Waktu masih hidup ompungmu Doli, tetapnya ompung sama ompung itu satu tempat duduk di kampung. Itulah pesan ompung sama kalian ya, Nang, ya. Jangan lupa. Jarak tempuh Majalengka Cimahi ini do. Ya. Jadi mauliate ma tadok tu Tuhan. Nang pe di bagasan dilului hita na jongjong dison. Ala boi do hita saluhutna pinompar ni ompungta, rap rinting hita dison mangalobi bangke ni bapak ni si Agape on. Tong do hita mandok mauliate tu Tuhan i. Jala didok Tuhan i do tu hita, sidok mauliate ma hamu di saluhutna i. Jadi molo tung pe tapaborhat bapak ni si Agape on tu inganan parsatongkinan i, lumobi di parumaenku, menerima ma hamu inang di kenyataan. Molo hamatean i do sude do hita manjalo i, alai marsipudi marsijolo i. I do asa didokkon hamatean i do parhitean laho tu Tuhanta i. Sude do hita mate. Jala di endenta i pe didokkon do nasa jolma ingkon mate. Jadi sude do hita mate, alai songon na hudokkon marsijolo. Jadi mauliate ma inang, molo pe tung songon i jempek ni acara keluarga na boi hupatariashon di hita na sekeluarga, Tuhan ma na mamberkati hita saluhutna. Botima. sukses tadi. Asa paima hupasahat dan sekeluarga, ro jo tu bapak ni si Gabion. Songon i ma anak kasian. Bapak ni Abi. Biar saat ni rohangku anak kasian, ro do ho mandua. Alai so tung manarita tu di na anak kasian. Usahahon do nian manghubungi Abi. Asa boi ahu nian mangkatai dohot ho di tingki ngolu. Alai i ma roha. Ndang disintong Tuhan pangidoan ni bapatua ma. Jadi sidohononku anggi tu ho. Selamat jalan ma jo anggi da. Selamat jalan ma jo Effendi da. Pasahat tangingku tu bapakmu, Ompung Siagabi da pala. Hubereng do bapak tu romanku, hubereng do dapat tu bapakmu, Ompung Siagabi da pala. Selamat jalan ma di ho anggi. Selamat tinggal ma di hami. Dohot di angka pahompu anggi, anakhonmu, borumu. Dohot angka parumaen, dohot angka ibotomu anggi da. Sada tangiang do hami tu ho, anggiat dijalo Tuhan i ho di gabuna anggi da. Selamat jalan ma di ho. I ma hata ni sian bapak tu ho anak kasian. Jadi asa mangihut ma ate, amang ate, ahu holan mamandu ma. Jadi parjolo ma tu paraman nami Siagapi ini, amang, ya kan? Inilah perpisahan terakhir buat Bapak. Ucapkan aja apa yang mau kau bilang, ya. Iya. Berdiri kau, Mang. Ya. Inilah kata terakhir. Bapak. Maafin Bapak, maafin Agape, Bapak. Agape sakit, jadi nggak bisa jaga Bapak. Tenanglah Bapak di surga. Sama Tuhan Yesus. Doain biar sembuh aku, Bapak. Aku masih berobat, Bapak. Doakan saya cepat sembuh, Bapak. Maaf jika ada kesalahan, Bapak. Bapak adalah Tuhan yang kulihat selama ini. Maafin, Bapak. Maafin Bapak jika saya pernah nyakiti Bapak karena saya bela adik saya, Gadis. Maafin Bapak. Biar semuanya baik, maksudnya bukan mau ini, Bapak. Tolonglah Bapak ya. Sehat-sehat Bapak. Doakan kami Bapak. Jangan kasar-kasar lagi ya Bapak. Dosa Bapak udah diampuni Tuhan Yesus. Tenanglah Bapak di sana di surga. Doakanlah kami yang ada di sini Bapak. Tuhan Yesus yang menyebut Bapak, memanggil Bapak sebelah kanan, kata Bapak, Tuhan Yesus Roh Kudus yang di surga. Terima kasih Bapak. Sehat-sehat Bapak. Saya melihat Bapak dari jauh dengan iman. Terima kasih Bapak. Salam, salam cinta, titip rindu buat Bapak. Selamat jalan. Amin. Tenanglah Bapak. Sebelum sahat tu si Zim, baen jo amang ilu ni anak sian hami. Ndang hea hujua poda, among tulus tangiangmi. I do hape tu rela kaki di tano mangulahon, palimahon i, rap sangap ho amang. Nasa torang ni gokhon i, hubaen do ale amang. I do poda, i do poda tu ahu ale amang. Amang, sonang ma ho. Tuli-tulian ho amang. Uju di hasusahan, jolma na di portibi on. Boha do ale amang, manadingkon pomparanmon, alai basa do Tuhan i, diungkap do harbangan i, asa masilap i tu tano pinilihmi. Hape laho do ho amang, tumaningkon hami on, sai ho ma ale Tuhan, di tengteng pomparanki, i do tangiangmi tu hami, uju di ngolu ni Bapa. Amang, sonang ma ho. Nunga tuli-tulian ho amang. Uju di hasusahan i, jolma na di portibi on. Borhat do ho ale amang, manadingkon pinomparmon, alai basa do Tuhan i, diungkap do harbangan i, asa masilap i tu tano pinilihmi. Hape laho do ho amang, tumaningkon hami on. Oke, let's go. Jadi, lanjut ma muse. Sambil pe manangis, tangis inang. Tu anak si nomor 2, paraman nami, James. Inilah kata-kata terakhir perpisahan buat Bapak, Amang, ya. Ayo, berdiri, Amang. Ya. Berdiri lah. Ndang masalah biaya, bapakku. Ndang masalah biaya, sanggup do molo biaya, Amang. Alai diboto ho do anakta i, Amang. Sude do husungkun anakta i. Ingkon dison do bapa i. Ingkon dison do bapa i, Amang. Adong anak ni halak na marlas roha di ahu do boru ni halak, inna anakta i. Asa tong ma bicara ninna, Amang. Maaf, Amang. Maaf di hamu angka bapa, tompu bolon do inang. Oh, parmusik nami, Abu Bera, lanjut. Ayo, Mang, ayo, berdiri, Mang, biar bagus. Nggak apa-apa, Mama juga sembari nangis, itu memuaskan dari hatinya. Nggak apa-apa, Mang. Oke, katakan aja sebagai perpisahan terakhir buat Bapak dari Jim. Berdiri, berdiri. Berdirilah, Mang, biar ini, ya. Bapak. Kuatkan, kuatkan. Harus kuat, Pak, kuat, kuat. Bapak bilang, aku yang ganti Bapak. Tapi Bapak nggak ada ngajarin apa-apa. Jangan lupa di sana ya. Bapak bilang Bapak ya. Sembuh Bapak di sana. Bisa jalan. Bapak di sana ya. Tenanglah Bapak di surga. Tenang Bapak di surga ya. Jaga keluarga yang kuat. Gantikan nanti Bapak. Kalau si Grace bisa nanti ke sekolah kan, Pak. Bisa nanti buat si kakak. Jaga nanti mama, Pak. Jaga nanti. Senang bisa keluar ya. Hati-hati makan ya, Pak. Oh, iya. Iya, Pak. Selamat jalan, Bapak. Selamat jalan, Bapak. Bapak. Jangan. Udah, udah, Mang. Iya, sabar baen, Mang. Suka-suka ni anak siap udah ni. Nunga marhasipanan. Tes. Suke-suke di siamun on. Adong ma dainang on, tarintaring on, na so tangkas mananda bohi i. Mansai malum na naeng mamereng bohi ni ahu. Nanggo apala dipingkiri on, alai ndang boi dope marhaujutan. Alai unang pe songon i, burju do dainang on pangganti. Oke. Tapi kembali bisa. Jadi lanjut ma tu main nami Ingrid. Cek, cek. Bapak, inilah terakhir kita ketemu ya, Bapak, ya. Inilah terakhir bisa kulihat fisik Bapak. Maaf, Bapak, Bapakki. Huboto do burju i hami tu halak Bapak. Nga dibereng ho, Bapak. Godang halak datang na mereng ho da ate, Bapak. Las ma roham, Bapakku. Godang do halak marhata burju do, Bapakku. I do, Bapak, burju hian do ho, Bapak. Ndang pola ho minta maaf tu hami, Bapak. Hami do na sala tu ho. Hami do na mengerti ho, Bapakki. Maafin kami ya, Bapak, ya. Banyak salah kami, Bapak, sama Bapak. Nggak mengerti kami, Bapak, bahasa cintamu sama kami, Bapak. Hubereng nantoari sude halak. Didok hatana, burju do amangki, inna. Marpikir ma au, Bapak. Oh Tuhan, burju ni bapakki. Nggak kau bikin, Bapak, banyak temanmu di luar sana, kau kenalin keluargamu, Bapak. Semua kebaikanmu, Bapak, yang kau tabur, kami tuai hari ini, Bapak. Adong siingoton halak. Nang ma ho da, Bapak, da. Selamat jalan lah, Bapak. Sehat-sehat kami, Bapak. Maafin lah, Bapak, lama sakit. Nggak bisa dibikin kami baik sama Bapak. Boan ma sude sahit anakmi da, Bapak. Asa hatop malum bapakki. Jaga ma hami da, Bapak, sian jauh. Ro ma ho, Bapak, tu nippi nami, sasahali ate, Bapak. Nga ikhlas be hami, Bapak. Torang do dalanmu, Bapak. Nga hudok tu Debata, Tuhan, lean ma torang ni dalan tu bapakki. Sai burju bapakki. Maafon ma hami sude, Bapak, di pangaluan hami. Tenang ma ho, sonang ma ho, Bapak. Nga sehat ho. Sayang do hami, Bapak, tu ho. Bapakki na ganteng. Bapak, ndang boi be husulangi ho ate, Bapakki. Mauliate ma, Bapak, diantar jemput ho au, Bapak. Pagi malam nga balga be au, dijemput ho do au, Bapak. Sonang ma ho da, Bapak, da. Nga sehat be ho, Bapak. Mauliate ma, Bapak. Sudah bertahan Bapak lama dalam sakit Bapak. Nggak ngertinya kami, Bapak, sakitmu itu. Gabe muruk hami, Bapak, tu ho, alani loja nami. Maafon ma au da, Bapak, da. Bapakku na ganteng. Laho ma ho, Bapak. Sonang ma ho di surgo i dohot Debata. Selamat jalan, Bapakku. Ikhlas. Sudah ikhlas kami, Bapak. Pergilah dengan tenang ya, Bapak, bersama Tuhan. Aku titipkan Bapak bersama Tuhan di jalan yang terang. Pergilah, Bapak. Sonang ma ho. Las ma roham. Ate. Songon i ma, Amangboru. Jadi, mauliate ma di mem nami. Sahat ma tu lae nami. Selamat mulai, selamat di anak. Selamat dari situ, Bapak. Iya. Didok roha nami nang ala hulahula nami, ingkon pasahaton nami. Oke, masuk ma tu abang nami, Sitorus. Oh, oke, oke. Masuk ma keluarga abang nami, Sitorus. Jadi, sama enak, au ma rohana deh. Au ma pakai hami. Jadi mauliate ma di Tuhan, di laengku na burju on, godang do siingoton nami na so boi dilupaon hami. Ndang ibaenonni hami songon laena, alai sai anggina do ibaen. Torus do unang boi segan ho lae, sai na laengku na burju on do anggo tu hami. On ma lae, nunga malum be sahitmi laengku. Sonang ma ho di surgo hasonangan i mandapothon Tuhanmu. Hami tinggal ma angka sude angka keluarganta di tano hasonangan on. On pe molo tung so boi be bereng dohot dison. Selamat jalan ma di laengku, selamat tinggal ma di hami. Inna ma hata parpudi sian hami laengku, inna ma siingoton nami. Horas ma di hami na ditinggalhonmu, selamat jalan ma di hamuna. Mauliate ma. Mangihut ma. Oh, i do de. Lupa. Ima tutu, mauliate ma tadok tu Debata Pardenggan Basa, ala dilehon do di hita, boi hita pungu dison sadari on, ima na laho berpisah ma hita dohot angka na maraleale, ima ibotonta. Ima da ito terakhir, ro do hami dohot kakak si Mai tolu ari tinggal di jabu, mamereng itongku na burju on. Ima terakhir hami mangkatahata dohot itongku marcerita. Alai holong ma ito, aha do pengen ni alangmu asa hutuhor. Aha ito pengen niku? Ndang adong ito. Ndang adong. Ito redan do sude. Inna selamat jalan ma ito. Tenanglah bersama Bapak di surga. Porsea do au ito, di tangan ni siamun ni Debata ito. Selamat jalan ma ito na burju. Parmusik nami, saotik, saotik. Baen jo lagu Simalungun i, na penting ganting ni andung nami tu lae nami, asa saotik boi tarap mangandung ate. Boi, boi, boi. Ida gabe ito dipasa pajomuran ni saputangan. Ai anggo misir ma ampata gendong pala marjabat tangan. Tading ma boto nata. Selamat jalan ma laengku na burju. On ma perpisahan na terakhir. Hami saluhut angka lae dohot angka iboto. Laengku na burju, ho do bapak nami di tano Jawa on, ho do nang bapak nami ganti ni simanjorang. Lae na tading misir ma boto nami. Horas. Horas, horas. Jadi mangihut ma muse tu kakak nami, kakak si Mai. Ala adong sipaimonna, boi ma tu abang si Pale. sudah sembuh sakit, Lae. Jadi nggak ada lagi dipanggil aku nih si Lae, si Lae gitu. Jadi kangen juga gitu. Lae ini memang, aduh, sungguh luar biasa kebaikannya. Selamat jalan lah sama buat Laeku ya. Tenanglah, Lae, di pangkuan Bapa di surga. Kami yang ditinggalkan biar sehat-sehat untuk ke depannya. Terima kasih. Ito, na adong be sahatmi. Selamat tinggal ma di hami. Dapothon ma amongta i na burju. Sai sembuh ma paramanku. Jala angka amaingku dohot paramanku di pudi ni ito, sai sukses ma. Da ito, mereka orang-orang mandiri to, pinter. Sarupa ma to. Ito, ito. Selamat jalan ma ito da. Mangihut ma tu muse tu kakak nami, kakak si Dita, Abang Tulus. Puji Tuhan, boi dope hita marpungu di bagas on, di bagas ari na uli na denggan on, ima naung boi laho pajumpang dohot lae nami dison. Jadi naung dialap Tuhan parjolo. I do na songon i angka paraman ni betul berdukacita hita tu hami di parlao ni lae on. Memang molo songon i ba, pas do songon i do ni kami pariban ni do. Ndang na hira na marlae ba selama on. Mulai na jolo nitanda lae on, doli-doli dope iba nga tinanda lae on. Nga binoto paroa ni lae on, burju ni lae on tu iba. Sampe sahat di na laho dialap Tuhan i. Jadi kenangan, ndang godang kenangan yang akan tak terlupakan. Jadi di na marsahet pe lae on, sai songon na diboan hami do torus jolo, demi Tuhan, diboan hami do selalu dalam doa. Semoga dikasih petunjuk sama Tuhan. Kami hanya berharap sama Tuhan paling utama, selalu dibawa dalam doa, tapi memang itulah kehendak Tuhan, mungkin itu yang terbaik. Sekarang lae kami ini udah, semoga diterima di sisi Tuhan, dibuat di sebelah kanannya. Dan kami memohon kepada Tuhan, semoga dosa dan kesalahannya selama di dunia ini dimaafkan oleh Tuhan. Dan begitu juga dengan paraman kami si Gabe, kami selalu berharap semoga kau paramannya cepat sembuh, cepat sehat. Iya, amangboru kan udah tahu kau perjalanannya kita, amang, sama bapak ya, udah banyak kita cerita, udah hampir setahun kau di rumah amangboru. Berharap semoga sehat. Iya, iya, itu pesan amangboru sama Gabe ya. Iya, kayak gitu juga sama Rama si Jimmy. Ya, bapak udah berangkat, diterima di sisi Tuhan. Ya, kamu kan sebagai termasuklah anak yang diharapkan untuk mendidik semua nanti adik-adikmu dan bisa sama, biar adik-adikmu bisa menjadi anak yang pintar, anak yang baik, anak yang taat sama Tuhan, anak yang saluran apa, kasih sama umat. Terlebih di hadapan Tuhan itu bimbingan darimu ya, paraman. Karena kamu laki-laki yang lebih bisa mengharapkan. Ya, begitu juga dengan Indri ya. Udah, bapak udah dipanggil Tuhan, kita udah ikhlas. Ya, berharap semua anak-anak paraman kami sama mama bisa menjadi kasih dukungan biar mama itu lebih sehat. Ya, begitu juga lah Inang Bao ya. Sabar lah Inang Bao ya, semua itu udah menjadi takdir itu yang terbaik mungkin bagi Tuhan. Ya, begitulah. Songon i ma hata. Selamat marjalan ma di ho laengku na burju. Sai asi roha ni Tuhan, sai dibaen ho di lambungna. Di runtu, dengan bersot. Ata, na mauliate ma tutu di bagasan setiap hita, ima di na Laho di bapakku nang di Lappuranta. Sai lam sehat ma si Agape di halaon ni dokter buat. Dokter ma sai ingat baru memang saparsahiton. Songon i angka paramanku dohot mekku, sukses ma tu joloan on. Jadi nang songon i tu edangku, ba sabar ma eda, ai holan eda nama, salah ni eda nama nuaeng, pangalualuan ni halak on. Dan selama on ada bapak, ada mama saonari, holan eda nama. Jadi di tingki on pe, ito, boto do ito burju ni tu hami. Na ndang tarpalasa hami ito sude burju ni tu hami. Angka ito ma, molo songon on olo do ito curhat tu hami songon on, alai ndang ke ai bawa aha do ito. Harus sai mo boha do songon on. Ndang ito, ndang adong sehat au. Lala do ito sehat, hapena so na adong binereng perkembangan ni kesehatan, i do ito sehat au, sehat. Sonari ito, nga dialap Tuhanta i ho, sai dijalo ma ho di siamun ni Tuhanta i, na burju ho ito, sude ndang dibaen ma ho di siamunna. Di tingki on pe di na so ro omakta, ba naung dison ma i omakta dohot angka kakak nami na i huta. Hami ma perwakilan, tiur ma sude ito pardalananmu manuju Tuhanta i. Asa dijalo Tuhan ho di jolona. Sai tiur ma hami ito ditinggalhonmu, nang songon i angka pinamparmu. Songon i ma jo tingki on. Sidohonon. Selamat jalan, Bapak. Tenang bersama Tuhan di surga. Udah nggak Bapak rasa sakit itu, Bapak. Makasih, Pak, udah jaga kami, udah berusaha menjadi yang terbaik dari kami. Semoga kami yang ditinggal Bapak sehat-sehat, sukses. Senanglah Bapak di surga bersama Tuhan, teranglah jalan Bapak, surga tempat buat Bapak. Makasih, Pak, udah sayang sama kami, udah selalu mengusahakan yang terbaik buat kami. Udah nggak Bapak rasa sakit itu, sudah selesai tugas Bapak di dunia, saatnya Bapak berbahagia sama Tuhan. Tenang di surga bersama Tuhan, Bapak. Selamat jalan, Bapak kesayanganku. Jadi salam ma tu kakak Simon, maksud. Aku mau menang lain, ate. Iya. Ndang sekali hamu bulus rap dohot keluarga ni abang nami, buat marah, ate. Sekali, Pak. Itongku. Mulai laho ito pancantir aku. Jadi aku jadi ito si mai. Leleng mai ro, itongku. Ada isi aku tu ito. Ima tu. Ada satu orang itu. Oh, ima tu. Apa yang jadi mau itu, itu lah. Masa tiara itu. Aduh, tu nami, nokko waktu manodo. Nami korono itu kuning mutu. Hape ito bangsa kata nami nokko ko tu. Nokko ko mutu itu eda liling ni roman ni si mayo ni. Botoku be laemi. Na botoku be laemi. Itongku. Bapakmu ito, ulang boi hatop ma mangido. Bocor tiar rohangku jasa bisa ini. Maaf, maaf, itongku. Ampun, itongku. Selamat siang, Pak. Nah, itongku, sado. Oma ro bereng anakmon. Ito ro bereng anakmon, olo inna. Ai dia tingki ningku. Ala na adong rohangku ito. Saonari pe nunga adong pe ro menuju surga sonangan i. Ndang diheo be tu hansit di rokok da. Es boi tu tatasa itongku da, dem itongku tu e. Sonang ma ito na baen pe sahitmi. Mangkorasi ma sahalam tu hami sedangkan na ditinggalhon ma ito. Nunga bijak paramakon nami on. Boan ma itongku sahit ni paramakon. Boan ma ito sahit ni paramakon. Sebe ma itongku. Mulai sian on, mujizat Tuhan akan terbukti buat paramakku ini, itongku. Selamat jalan ma itongku na burju. Selamat jalan ma, selamat tinggal ma di hami na ditinggal. Sehat-sehat ma hami. Sukses ma angka maingkon do paramakon da ito. Aha do ito pikiri on ingkon tu. Ndang adong ito. Ai mangoli ni angka paramakon. Muli ma manida rokok tu e. Sabar ma itongku. Na mangoli rokok ni tondi pe paramakon. Maingkon dipatudu Tuhan i ma na terbaik ito. Nunga be, nunga be ka, nunga be. Sabar ya, Kak. Oke. Baen ma, baen ma, Kak. Oke. Iya. Bapak udah pergi meninggalkan kita, kalian harus semangat, harus bangkit dari kesedihan, jangan berlarut-larut ya, Mang, harus semangat. Semoga kalian sukses, apalagi si Jem, inilah tanggung jawabmu ya, Mang, ya. Tanggung jawabnya ini memang sangat berat beban yang kamu pikul sekarang, tapi mau percaya sama kamu, jika kamu bersama Tuhan Yesus, ada Bapa di surga, Bapa kita yang selalu melindungi dan menjaga Jem. Ini adik-adik, abang, mau pesan sama kamu, sama mama. Pokoknya kamu harus jaga adik-adik ya, Mang, ya. Jadi, kalau mama dalam kesedihan, selalu kalian hibur karena anak-anak lah yang memberi semangat bagi orang tua. Sama kayak Bou sama si David sama si Mai, mereka lah yang memberikan semangat buat namboru di saat namboru kemarin dalam kesedihan. Pokoknya Bou minta tolong sama Indri, sama Grace, sama Jem, Bang Agape selalu kasih semangat buat mama ya, Mang, ya. Jadi tu edangku pe, eda, nunga be tutu laho ito on. Na dituju ibana be surga hasonangan. Nunga be ho be eda, eda na satolap tutu ito on. Ba tu edangku, sabar ma ho eda. Hona ma eda ama, hona ma eda ima, ina. Nunga hualami sendiri eda songon dia. Molo nunga ditinggalhon ama memang berat do beban. Alai gomos pangidoanku tu edangku. Lompit eda tanganmi di setiap saat tu eda. Sian Tuhan i ma eda jalo hagogoon dohot hahipason asa boi laho parmudumudu paramankon dohot maingkon. Ganjang dope eda sidalananta. Tu joloan on i ma angka na laho parmudumudu paramankon dohot maingkon. Songon na sandiri hualami sandiri do eda ditinggal bapamuna. Borat hian alai pos rohangku tu Tuhan i, ndang baenon ni Tuhan i tu hita na so boi boanonta. Pos rohangku tu edangku, harus kuat eda, tegar, saling menguatkan kita eda. Molo pikiran tutu edangku, ndang margogo iba molo mangasahon diri niba sandiri. Alai molo tapangasahon goar ni Tuhanta na badia, aha pe da, pasahat ma sude holsom tu Tuhan i, inna do eda. Jadi manang na songon dia pe eda pergumulanmu tu angka paramangkon dohot maengkon, pos rohangku eda, eda sipartangiang do, pasahat sude eda tu Tuhan i. Aha pe na piningkiran ni roham, ndang adong na so tarpatupa Tuhan i. Tetap eda kuat menjalani sude angka na ro tu bagasan tingki on. Sude do hita eda na hamagoan, ndang holan hamu edangku hamagoan, alai pos rohangku tu eda. Tu Tuhan i ma eda pangalualuon nasa holso ni roham. Ai do Tuhanta pargogo, adong do. Apalagi eda songon borat do memang jadi ibu, jadi anak. Alai boha ma eda, nunga dipilih Tuhan i mungkin eda jadi ibu, jadi bapak, harus kita kuat dan tegar. I ma sidohononku, sabar ma edangku da. Selamat jalan ma di tong. Songon i nama sian hami borumuna. Jolo pasungkun nai ma manungkun, no? Hah? Oh iya, oh iya. Nunga ala kebetulan ro do anggi ni abang Simai sian Purwakarta, boru, ala kebetulan na sahuta do halak on, boru ma, ndang na holan na alani na marpamili on, sahuta muse, boru ma, pinasahat ma tu abang niba. Mauliate ma di keluarga na pasahathon partingkian tu hami sian keluarga ni abang si Sarmai. Jadi, baik, itongku. Baenonmuna do, ito. Sahalak hamu. Santabi ma tutu di ulaon hagogoon ni roha. Ro do hami sian keluarga ni eda Simai dison. Na turut do hami eda, ito, nang hita saluhutna dison, na turut do hami berdukacita. Disi hubege hami kabar na di ari Sabtu i, tong tarsonggot do iba, alai nga i pangatur ni Tuhan. Nga umkolong roha ni Tuhan i eda di itongkon. Nga umkolong roha ni Tuhan i tu ibana. Jadi tung songon dia pe na masa di hadapamuna, tarlumobi di hamu keluarga, tu Tuhan i ma hamu marhaporusan, asa Tuhan i na mangalehon gogo dohot pangapulion tu hamuna, tarlumobi tu edangku. Selamat jalan ma di ho ito, selamat tinggal ma di hami. Ba tung so dison pe nuaeng nantulang nuaeng dohot keluarga dope na di huta, nang dison ma nasida. Jadi selamat jalan ma di ho da itongku, ito Agape, selamat tinggal ma di hami. Mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna keluarga ni inang bao nami, paraman nami dohot angka maen nami. Inang bao, ro do hami sian keluarga ni abang Simai almarhum. Na turut do hami inang berdukacita di parlao ni lae on. Molo lae on do nang mulai sian na metmet pe iba, nga tong be nang diture-ture lae on, nga tung jolma na burju do. Ndang tarhatahon. Ito, lae Agape, selamat jalan ma di ho lae. Apalagi manantuari sada di parlao ni lae abang Simai, tung godang do podam tu ahu lae. Alana tanggung jawab ni keluarga i gabe madabu tu ahu, torangna tu ibana hian do. Tung songon dia pe nang na masa di kakak Simai on, tong dipodahon ho tu ahu. Hape tor tompu ma kabarmon lae di parmondingmon. Ndang tardok hami manang na songon dia. Selamat jalan ma di ho laengku na burju. Selamat tinggal ma di hami sude keluarga. Anggiat ma di pudian ni ari on di parlaomon laengku, dapotan na uli na denggan on angka paramangkon dohot maengkon. Gabe jolma na hasea nasida. Porsea do hami tu Tuhan i, di pudian ni ari na jaloon ni angka pamaengkon dohot paramanghon na uli na denggan, tarlumobi ma gogo dilehon Tuhan i tu inang bao nami, parngolungolu nasida. Selamat jalan ma di ho laengku na burju, selamat tinggal ma di hami. Molo tung pe holong roham di angka sude keluarga, sian na dao ma ho manatapnatap. I ma hata tu lae nami, lae si Agape, nang songon i tu keluarga. Selamat jalan ma di ho laengku, nang songon on pe inang, sian hami keluarga adong hupapungu hami saotik. Tanda turut berduka cita nami, ba terima halak inang ma. Hupasahat hami ma muse tu keluarga, mauliate ma di waktumuna. Jadi mauliate ma di abang nami dohot keluarga ni amang Simae, pinasahat ma tu lae songon panutup panggomgom. Jadi, boi do mangido musik sada kan? Boi, boi. Panjo, panjo le. Jolo si Ujung Beringin. I ma, kadung ni ma tu na tutu i. Jadi, sorry, dok dulu. Molo adong nunga be borhat mandapothon Tuhanna. Jadi, selamat jalan ma di ho, Abang. Selamat ma mandapothon Tuhanmu. Selamat berjumpa di Firdaus yang diberikan Tuhan kepadamu. Jala hata on ingkon dohononku do tu ho, Abang. Molo pandongi kagak do anakta. Masa tu na anakta ro angka borunta na ziarah. Barang tu hami manang hami, Bang. Jadi molo tung dison pe ho, au dokhononku do terakhir manang hamu pe di dua ho. Dokhononku do molo tung dison pe abang. Ba ima papen ni tingki dohot pangatur di tuak karoa. Songon pandok ni angka parende, ndang marimbar tano hamatean. Jadi selamat jalan ma, Bang. Mandapothon Tuhanmu, senanglah dengan Bapa di surga. Amin. Habis, ulangi. Jadi, ina ma ate. Andorang so ditutup marende hita, saya lihat apa? Marende rame-rame ma. Baen ma jo amang ende, anu, huria na agak rame-rame. Senang ma ate. Hah? Apa yang, apa yang paling? Ala naung selesai do acara keluarga di hita, hita na sekeluarga, nunga tadok marsimaap hita tu bapak ni si Agape on, nunga tadok songon hata parserahan selamat jalan, sai anggiat ma songon na dibasa rohanta i, tubu tu ibana, dijalo Tuhanta i ibana di lambungna di ingananna na pinarade ni Tuhanta i di nasida. Saotik nangkaning huparadiatehon, ima di laengku na saro na ro sian Purwakarta, dohot angka ibotongku, mauliate ma ito, mauliate ma lae. Ndang marimbar di hamuna. Lae ni abangmuna i do laemuna do toho hubereng hami, dibereng hami, di simalolong nami. Ro do hamu mandokkon hata na uli na denggan tu anakkon, mauliate ma laengku. Sai di Tuhan ma di hamuna ganjang ni umur, mauliate ma di hita saluhutna. Ari nunga martimbur, asa tartutup punguanta, marende hita loguna. Na mulak Jesus i, na mulak Jesus i tu hasangapon. Na mulak Jesus i. Mangalap na badia i tu hasonangan. Jesus mangusaki di harorona i. Jesus mangusaki di harorona i. So tung ma tading ahu di harorona i. Jesus mangusaki di harorona i. Jesus mangusaki di harorona i. Martamiang ma hita. Pujipujian mardongan hamauliateon ma dipasahat rohanami tu Ho Tuhan di bagasan manungut on. Tangkas do Tuhan diboto Ho parpunguannami. Na marsaksak ilu do hami saluhutna keluarga ni amanami on Tuhan. Alai pos do rohanami di Ho. Porsea do hami tu Ho Tuhan, na dihaporseahon hami Ho do Tuhannami. Diboto Ho do saluhutna na pojok di rohanami. lehon di hami torang ni pingkiran, lumobi ma di parumaenhon dohot angka di pahompuhon Tuhan dohot di hami na sekeluarga. Tuhan, godang dope siulaon nami di paradaton nami di halak Batak. Jongjong ma Ho Tuhan di tongatonga nami, asa tarulahon hami saluhutna siulaon nami di adat Batak nami na so maralo dompak roham. Tuhan, annon pe na laho pataruhon nami na mangianakhon nami on tu inganan parsatongkinan i. Iringiring jala togutogu hami Tuhan di pardalanan, asa tong di bagasan hasehaton hami na laho manaruhon ianakhon nami on tu inganan parsatongkinan i. Di sada tamiang do hami Tuhan mangido tu Ho. Angka dosa na diula ni ibana tingki ngoluna, sisada pandohan ma hami, sisada pangidoan tu Ho Tuhan. Jumolo ma sesa saluhutna i Tuhan, asa tarbahen ibana hundul di inganan na pinarade di ibana. Suang songon i ma hami Tuhan angka keluargana na tinggalhonna. Lehon Tuhan pingkiran angka na torang, asa mardalan annon sudena adat habatahon nami di bagasan las ni roha ale Tuhan. Lumobi ma mangadopi angka hulahula nami dohot tulang nami, asa unang adong Tuhan angka abatabat, asa las roha ni angka hulahula nami dohot tulang nami pasahathon pasupasu Tuhan marhite. Mauliate ma hupasahat hami na pungut Tuhan. Jalo ma tangiang elekelek nami marhitehite goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus na mate humbani hami. Haleluya. Amin. Horas ma hita. Jadi foto keluarga, nah, masuk ma hita. Soal. Betul. Ini enak ini. Khusus juga. Foto keluarga dulu kita. Berdiri aja, berdiri aja. Ada cuma aja ya. Berdiri, berdiri. Tahu maksudnya? Keluar. Lalu.